Usı bıyıl báhárde e-aukcion arqalı jer utıp alıp, usı jerge gúnji ektik. Kelisken halda jeti adam birigip aldıq. Endi Quday qálese gúzde mol zúráát alıw niyetimiz. Jetewimiz birigip, otaǵın, hámmesine, tárbiyasına hámmemiz birgelikte qaraymız. Hámmemiz birgelikte, awızbirshilikte islesemiz. Ózimiz sol fermer xojalıqlarında arasında isleymiz, kómeklesemiz. Kózge tanıs bolǵannan keyin usı gúnjini ektik. Usını alıp bolǵannan keyin jońıshqa egiwdi rejelestirip otırmız birgelikte. Jaslarǵa jer ajıratıp atırǵannan keyin bizler esitip, jetekshige bardıq. Jetekshimiz bizlerge usınıs berdi usı jerdi. Sodan keyin aldıq jetewimiz birgelikte. Sırt ellerge shıqpay, usı ózlerimizdiń awılımızda islep, úyden kirip-shıǵıp, usınday imkaniyatlar jaratılıp atır ǵoy. Hámmege de másláhát etemen.